Kigin ni, August 23. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Mate a lian 1, a neu 1 pan 6, a neu 12 pan 17. Hih pen Abraham suan David, David suan Jesu Khrist i khanggui laibu ahi hi. Mate a lian 1, a neu 1. Kha thu ah pupite. A beisa kum lamin khanggui ciaptehna ka etkik leh ka pu ka pate thu theihnopna khat ka nei hi. Ka nu kiang pan le hong nusia khin ka pa kiang pan ka beh ka phung thu tawmkhat ka zakkhak manin ka lungdam hi. Pianna pu le pate khanggui ka theihna in innkuan i phung le zung tawh hong kinaisuahsak a, amau tuahkhak thute pan zong phawk beh hong nei theisak hi. Kha thu tawh kisai i khanggui zungpite i et ciangin Topa Jesu i leitung khanggui pen Mate a lian 1, a neu 1 pan 17, Luka a lian 3, a neu 23 pan 28 sunga a kiciapteh pen manpha mahmah hi. Jesu khanggui ciaptehna in amah Messiah ahihna le Abraham suan le khak kizomsuak ahihna hong lak hi. Ama khanggui ciaptehna i sim ciangin minam tampite pa hi ding ci-in Abraham tunga kamciam a pia Pasian pen ciamkipin a muanhuaina i mu hi. Tua kamciam a tangtun khit kum 2000 teh Mate in hih pen Abraham suan David, David suan Jesu Khrist i khanggui laibu ahi hi, ci hi. Lai Siangtho sunga khanggui kiciaptehna in Jesu pu le pate hong theisak thei hi. Tua banah Kumpi David dana kumpi min neite kimu a, Joseph dana singkhut siam minautangte min zong kigelh hi. Mate in Tamar, Bathsheba, Uriah zi, Rahab, Ruth, Gentile mi hi dinga ki-umte le Mary cih numei ngate min zong kihelsak hi. Leitung pu le pate thu tampi i thei a, i thei kei zongin Pasian innkuan sunga kihelte i hih manin kha lama i pupite thu Lai Siangtho bupah i thei thei hi. Amaute tungah Pasian bangzahin ciamkip cih i muhna tungtawnin lungsim kimuanna i ngah hi. Kha sungah na khanggui thu theih ding vai bangcia thupi lai zang hiam? Kha thu lama pupite tung pan bang thu sinbeh thei na hiam? Vana Pa aw, nangma innkuan sung mi ka suah manin ka lungdam. Amen.